Navidad es luces, aromas familiares, reencuentros, espacios cálidos. Reflexiones que nos deberían llevar inevitablemente al cuidado, la empatía, la solidaridad, al amor. A los orígenes de lo aprendido en nuestra infancia. Los niños y niñas de Elche tenemos además el privilegio de disfrutar en este gozoso paréntesis de la mítica presencia del guardacostas Cartón y de la Maredeu de la Avenida, acompañada en su trono por los angelitos, cuya recuperación en los albores del siglo XXI me llena y nos llena de alegría. Esa Maredeu querida, de cuya doble y gloriosa coronación resuena en los ecos en esta maravillosa basílica. Nuestro misterio siempre presente, más aún en esta noche, con las extraordinarias voces de la capella, el coro juvenil y la escolanía, y con la luz solidaria compartida. Privilegio infantil acompañado de unas estrenas que venían a aliviar nuestros magros bolsillos, siguiendo una ancestral costumbre romana del mismo nombre. Navidad son, en fin, esos belenes caseros que nos devuelven a la niñez atrapados en una nube de nostalgia, la misma que preside este poema. ¿Qué desenvolvemos cuando desenvolvemos el pastor con su rebaño, el pescador, las lavanderas? ¿Por qué hay tantas? El paje de brazo descompuesto, los tres reyes magos, el burrito cargado, la estrella de oriente, el portal de Belén, la sagrada familia, la gallina coja que no se sostiene sobre su pata, cada año a punto de desaparecer y cada año inyectado. ¿Qué aromas nos traen ese musgo seco, el papel de plata del río, las maderas de las casas, las luces del Palacio de Herodes? ¿Qué infancia real o imaginada recuperamos cada diciembre? ¿Qué reencuentros vislumbramos en la larga tarde de otoño mientras suena el pirata de Bellini y muere de amor a Cádiz? Terminado el tiempo navideño, llega el momento de desandar junto a las figuritas el camino. Momento también dotado de una suave añoranza que evoco de nuevo en un poema, que es mi forma más íntima de expresión. El rebaño de ovejas, el pastor dormido, el burrito cojo, la lavandera, el ángel que perdió un ala, la estrella, el pesebre, el niño recién nacido. Todo vuelve a su lugar. Viejo papel de periódico velará su sueño envuelto en palabras. En el gesto, una inevitable melancolía. Las luces dejan de parpadear. Los magos ya se han alejado. Los niños, ojalá, conservan su ilusión. Y algunos mayores nos preguntamos qué será este 2023 que empieza y dónde estaremos a la hora de abrir de nuevo la caja de cartón de los sueños. Feliz luz, feliz concierto, feliz Navidad.
concepi filium. Aleluia, aleluia. In corpis jubilo Christum natum adoremus cum novo cantico. Es Maria, Virgine, Gaudete.
Sindele sempre fun fun fun, amici sindele sempre fun fun fun. S'ha nascut un milione rossi blanche, fine la Vergine Maria, es nata una salvia. Fun fun fun. A che dalle la montagna fun. De la montaña fum, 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 sin a los pastores, abrigades, abrigades, a la peña las amarramen llenos y botifarra, fum, fum, fum. Aquí sin dele siempre, fum, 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 aquí sin dele siempre, fum, fum, fum. Día de nada, el mal principal, mal principal. Esos fíderes maitines menjaré en cosetes fines. Fum, fum, fum.
Gloria,
Santa Maria.